Hello guys, flex ko nga rin ito oh. Pizza. Ayan, flatbread. Ayan guys. Bagong luto na naman. Ayan. Cut into 4. Ayun, 4 kaming kakain dito guys. Ayan. Diba? Napakasimple. Ayan. Flatbread. Ayan guys. Hindi ko na siya linagyan ng ano. Iba pa. Yun lang. Oh, cheese. Ayan. Yummy, yummy. Da-da-da.